อันนี้ผมแชร์จอในดิสอยู่ใช่ไหมแต่เสียงไม่เข้าเนาะ The above also goes for winning battles entered in this way within the simulated universe. But instead of credits, the team receives a small amount of cosmic fragments with a chance to bag a random curio. That's quite the skill set. Seems like Topaz and Numby have a bad cop approach to debt collection. All that and no debuffs. We might as well call Numby the omnipotent cosmic piggy bank. Careful now. If there's an eon of prosperity out there, I doubt they want competition. Truth be told, Topaz doesn't care much about Numby's wealth-generating abilities. Here at the IPC, she has a reputation for being clean as a whistle. Money just isn't that important to her. Money is a means, not an end. Work should make you happy. มีเสียงปะ Topaz looks after Numby because she loves them. อ๋อมันเบาว่าผมรีอยู่ That's not all I ต้องระวังนะ In version 1.4, Stagnant Shadow Shape of Scorch going live. Beat it, and you can snag the essential material required for Topaz and Goodnight. เอาเหรอ Serious steel. Albert, are you sure Topaz is just your colleague? It feels like she's got a way bigger role than you. What? เสียงลูกตรงไหนดี Clearly, you've never worked in a top-tier company. In esteemed enterprises like ours, we stress a horizontal approach to management. As long as one has their own methodology, finds their own niche, ประมาณ and นี้แล้วกัน employs their own strategy, แล้วตัวผมต้องไปหลบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย limited influence and change the fate of a project. อยู่ข้างหลังพี่นุ๊กแล้วกัน Is he making any sense to you? I'm not quite following. Look, I might not get the ins and outs of investing, but I know my way around a presentation deck. Those dazzling slides มา on ซุปพี่นุ๊กอุ่น Yup, my ๆ creation. แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเสือนี่จะเหมือนกำลังเสือกำลังกินนกฮูก It's all about วิคุณกันเจอชายแล้ว in the workplace. If Topaz were here right now, she'd acknowledge my ดีแล้วไม่ไปนั่งฝั่งหนูตอนแรกเห็นมีที่นั่งว่างอยู่ How's it hanging out, Lee? ทำไมผมเห็นหมูเกมนี้มันเหมือนเต่าทองตัวใหม่ในฮงไคในเกนชินมากเลย You guys probably mentioned already, but I work in the strategic investment department at the IPC อยากสั่งป๊อปคอร์น headquarters. มากินยังไง It's an honor to be here for Miss March 7's show today, and to meet Miss Himiko. Hi, Topaz. Nice to meet you too. The director อ้าว Topaz. สวยแล้วภาคเสร็จแล้วเหรอ What brings you here? ไปดูภา A คกัน while ago, we received an investment application from the Interastral Peace Media Department. It seems the IPM's presenters want to expand the program's reach. As such, the corporation sent me to evaluate the program's performance. Director Topaz, I'll show you my expertise right now. So without further ado, let's unveil version 1.4's eagerly awaited 5-star characters. During the first phase of 1.4 in the character Event Warp, Gentle Eclipse of the Moon, Trailblazers can acquire the limited 5-star character Jing Liu. And during the second phase of 1.4, 2 character Event Warps will become available. In the character Event Warp Sunset Clause, Trailblazers can obtain the limited 5-star characters Topaz and Numby. Meanwhile, in the character Event Warp Butterfly on Sword Tip, the limited 5-star character Zila will be making a return. And I almost forgot to mention, the 4-star character Goodnightfin will also be a part of these 2 second phase character event wars. Look who's back. It's Thela. Feels like forever since we last saw her in Bellabog. Characters aside, we're also eagerly anticipating version 1.4's 5-star light cones. And 1.4's first phase light cone event warp. The drop rate of the 5-star light cone, I shall be my own sword, will be boosted. It's that sword-wielding beauty again. Standing there in the moonlight without her blindfold, amidst all those flowers. Quite the sight. Unforgettable. Meanwhile, in 1.4's second phase light cone event warps, the drop rates for the 5-star light cones, Worrisome Blissful, and In the Night will be boosted. Wow, Topaz is so lucky to be surrounded by so many cute fluff balls. Can we get one for the Express, Himiko? ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ซิลเวอร์วูฟจะมี I'm afraid that might not be possible. I remember Pom Pom saying they're not keen on having anything that sheds fur in the carriages. ผมลืมเปิดซับไทย Pom sheds tons of fur. You know, trotters like Numby make
great companions. They're non-shedding, low maintenance, and ต้องรอ super squishy. Plus, they can snip out valuable treasures. ต้องไปดูช่องญี่ปุ่นกันไหมผมไม่รู้เหมือนกันว่ามี What about มีซับไตให้ไหม adopting a talking bird? Like Owlie here. What? Absolutely มัน not. เปิดไม่ได้ครับ I'm the star of the IPM. ต้องรอไอ้นี่ And that wraps up today's Warp and Light Consec. Director เดี๋ยว Topaz. ผมไปดูของ I ญี่ was ปุ่น going ก่อน to. ว่ามัน How did you rate my performance? เปิดซับไตได้ปะ Let's talk about that later. ไม่ได้ The reason I'm here for March's show today is to present some small ฮงไคใจร้ายไม่ยอมทำซับให้ on behalf of the IPC. I'm not the best at crafting presentation decks, but here is a slide I worked up. ไม่มีอันไหนใช่ไม่มีไลน์ไหนใช้ซับได้เลย เย่ค้นมาแล้ว บทที่สอง เอาที่ 2แล้วเหรอ ใช่ค ใช รับ่ แล้วคนแรกอ่ะ Feel the frost in the space fantasy adventure HONKAI Star Rail. น้ำส้ม เขาบอกแมวส้มส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ใช่ไหม มีใครมีโค้ดแรกบ้างอ่ะ To a timeless space fantasy adventure. โค้ดห้องเดี๋ยวก่อนนะห้องใครเดี๋ยววะตัว H Gee, thanks. 313 ครับ It's great you can take time out of your schedule to be on the show. You must be pretty busy. Well, the corporation is a big part of my life. In fact, me Oi, and my team are somebody- heading out to business on Eurillo 6 very soon. Taking part in today's program was a nice change of pace for me. ไม่ Oh, really? เขาบ Eurillo อกว่า 6? ผม Well, ไอ้นี่ we've ไม่ been ได้ there. So, ไม่ is this a debt ผมโหลดห้อง collecting 313 ไม่ได้ I'm afraid I can't comment on internal IPC ดิด matters. บั๊ก That ไม่ said, รู้เป็นดิน I เน็ตหรือ heard เป็น the ที่ดิด Express crew will be heading to Eurillo 6 for the Trailblaze Continuance Future Market. Looking ก็ผม forward แชร์ to จออยู่ seeing ใช่ you ไหม all in Bellabog. Huh? ก็แชร์ได้ปก You ติ know about that. Preliminary research is crucial for the smooth progression of any project. Our data collection lead informed me about a significant site on Eurillo 6, known as the Pillars of Creation, a memorial symbolizing centuries of Bellabogian resistance. Out of respect, เอ้า I เหมือง intend มี to เพิ่ม pay แผ a นที่ visit อีก there เหรอ with a few colleagues. Colleagues? Oh, where are my manners? Let me introduce them. Senior staff, team leader, อุ้ย แพทหน้าเรเน่รัน field personnel, and grunt, security personnel. รอจัง They look pretty slick, but I can't เขา help แบบ but ตัวละครหล่อ wonder. จัง Are they enthusiastic about a trip to an ice นี่มัน planet? ทหารในที I'm เซอร์ afraid ของทักษะที่ enthusiasm เป็น doesn't ทัก come ษะ into it. The IPC's balance sheet isn't the best right now. We Hmm? haven't got Kung the may capital sidaw to kanya, outsource no? missions like these. That explains the recent disturbance in the corporation. As if thousands of แล้วก็ voices ตัว 5 ดาว suddenly ฮาว sighed ๆ in เหรอ exhaustion and were suddenly silenced. Let's set that aside for now. You know, I've heard all about the achievements of the ตัวเป็นตัว Astral สุภาพ Express. ที่ประ I เด็นนี้ also heard that the train's navigator was a lady of unparalleled beauty สรุป and ตัวนี้ talent. It was ตัว a ละคร 5 pleasure ดาว to ไม่มี meet ใหม่ you เนอะ at last, มีแต่ตัว Miss รีรัน Yoko. ตัวบัตร Another reason for coming Oh, on no. the show today? I แล้วก็ hope คิ I ดเร็ว lived up เมื่อ to กี้ your ที่เป็น expectations. ตัวตก You ส่วน exceeded อีกอัน them. มีแค่เซเลตัวเดียว Next time, let's see if we can meet up in person. I'm sure we can make that happen. Once your work in Bellabog is done, perhaps you'd like to drop by the Express. It's a deal. I've always wanted to set eyes on the Express. Jeez. ผมไปเปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตของคุณโก้จาก 20 เมกเหลือเมกเดียวแล้วเหมือนแบบ Get เน็ตน้องเขาโหลด around? ไม่ค่อยไหว What does that mean? As another gesture of the corporation's goodwill, I'd like to introduce a brand new event for everyone to take part in. Oh, what? Nice. Recognized universally as the leading video game brand, Ethereum Wars is set to unveil an offline fan event on Eurillo 6, the Interastral Tournament Festival. Ethereum ผมแค่บอก Wars? ช่วงนี้ไม่ค่อยมีละ What's that? ไม่ค่อยมีอะไร Think อั of ปเดต it นะ as เพราะว่า a เอาไปลง holographic เกนจินหมด video แล้ว game.
To secure a spot in the grand final, contestants must collect and nurture ether ส่วน spirits, คนเล่นเกนชินก็บอกว่า which can be found ก็ไม่ within มีเล่น victory เหมือนกัน เพราะ zones. เล่นมา2 วัน 4.1 ที่ให้มา Venture to เคลียร์หมด guess แล้ว they're much like Numby here. Digital replicas of creatures designed to serve สวัสดี as ครับ combat เบน companions. Right you are, Miss Himiko. ใคร Your ใครมี knowledge คน in ห้อง this ใคร area is คนแรก surprising. คนห้อง I've heard a thing or 3-3 ให้ห two น่อยนะ about the IPC's research and เราต้องเตรียมตัว cultivation programs. Am I right in assuming that the aim of this event is to analyze the ยื suitability ม of ตัวเพื่อนมา different สู้เหรอ species as เตรียม fighting ตัวก่อนมา companions? สู้ เอ้า เราจะเล่น And we stand by our promise ไม่นะ that no real-life creatures will be harmed during Ethereum Wars. The IPC has renovated an old weapons testing ground to serve as a tournament แต่ venue. ไม่แปลกใจว่า We've also set up victory zones in different locations. Curtis Space Station, Gorilla 6, and the Xianzhou Wafu. Those who manage to defeat the championship contenders in each victory zone มัน or ไม่ได้มีหีบ complete เป็น the พันๆหีบ hyperlink เหมือน challenges will be greeted with อันนี้เหรอ generous rewards. สวัสดีครับ It's น้อง also แมว worth noting that ether spirits, สวัสดีค both รับ allied and วันนี้ enemy ไปซ้อม alike, วิ่งไหมค are รับ classified into 3 types: ตอนนี้แม่ mechanical, กำลังจะออกไปวิ่ง humanoid, and สู้ๆนะ ขอ in ใจช่วยครับ combat, ระวัง these ยุง types กัด have a นะ cyclical relationship, with each one countering another. Attacking enemies that are vulnerable to your current ether spirit type will allow เย่ you เย่ to สู้ deal ๆครับ extra damage. ซีได้ด้วย Oh, so picking a type that counters your opponents ต is กใจนึก super ว่าสั่งดาว important. เทียมยิงบีมมาลงมา Furthermore, as you advance through the competition, you'll gain access to ทำไม the เราเป็น even มอน more หมดเลยอะกิจกรรมเหรอ formidable Overlord ether spirits, แต่ which can be developed to boost their combat prowess. So แล้วก็มีเพลง Pete, เปิด are you โปเกมอน down เก to โต the ดาเซ competition? The fiercer the fights become. This is gonna be quite นี่มัน a contest. นี่มันโปเกมอนชัด Uh, ๆ มีหมูตีด้วยเหรอ you จะเห็น okay สกิล there, หมูอะ March 7th? แต่หมูเอาแต่วิ่งหนีไม่เอานะ Copy. Let's see. Whoa, อุ้ย let's go แล้วทำไมนกฮูกเป็นสีทองคำอย่างนั้นน่ะ Miss March, do I look like ไอ้นกฮูก some ตัวนี้ไม่เห็นมีใน pet เกม to เลย you? You can't just collect Ben, anything and open everything. อ๋อ เป็นพิธีกร Just curious. ซึ่งไม่มีใน A เกมเนอะ reminder to our esteemed ไม่มี contestants. ไม่มี Numerous players from across the universe will be partaking in Ethereum Wars. As you progress, new opponents will be revealed. After completing all challenges, exhibition matches await, where you might end up face to face with some unexpected opponents. And should you ขอหำ rise ห to น่อย the occasion and overcome the Interastral Tournament เอ้า Festival challenges, สงสัย you'll จ่ายไม่พอ receive โอนไปอีก IPC-sponsored eligibility for a specially selected ล้อเล่น character. And there you have it. อะไรนะ The โซ full วาล rundown เพต้า on ลูก้า Ethereum แล้วก็ Wars. อันนี้คือ Hope รี you รัน all หม had ดเลยเหรอ fun, and remember to treat your combat companions kindly. รอบสีดำพวกนี้คืออะไรอ่ะ คือยัดตู้ให้เหรอครับ Got a meeting to get to. จะเป็นยังไง Bye for now. Huh? You're leaving so soon? But I'm sure our paths will cross again. Over to you and Albert. Keep up the good work. There will be a year-end bonus for everyone when we roll out the ไม่ new ค่อยเข้าใจ product. เท่าไหร่ว่า ให้เลือกตัวละครหรือเปล่าไม่รู้ Your wisdom, ประมาณนั้นมั้ง foresight, and mentorship จะ to 4 do ตัวนั้นน่ะนะ rounds. มีสี่ตัวแล้วได้ Okay, หนึ่งตัว now, stay safe out there. I should be going too. There's some maintenance on the express to attend to. Hope to catch you all soon. Thanks for all ทำ the ไม help, หัวเหมือนคาซึ Himiko. ฮะเลย See you soon. หัวขาวๆ แล้วก็มีแบบหงอนแดง Gone? Gone? Topaz and แสดงว่าจิกเก่งเพราะเหมือนไก่ Think so. You sure? Ah, yes. Take a look for yourself. นึกถึงร้านหนึ่งที่ผมไป Told สั่ง you, หัว all เฟอร์เขา gone. เขาบอ Nobody กว่า here but เนี่ย me. เขาไม่ได้เป็นหมาแล้ว เขา Nobody เป็น else ไก่ on the line. จิกแบบ That's เขา relief. เขาเป็นคนแบบ รับ All those สั่งของไง gifts. เขาไปจิก If ตาม you ร้าน ask ต่างๆ me, เมื่อไหร่มึงจะส่งสัก Topaz ที is abusing her position to engage in a personal pastime. Huh? Topaz's personal pastime? What's that? โอเคตัวอาวุธสถาน Isn't it obvious to you? ไม่ต้องมา Maybe you should take another look at the specifics of this event. Let me think. มันมาทีละตัวนี่ตอนเนี้ยใช่ไหม Got it. มันไม่เหมือนเกนชิน So มาทีละ Topaz's 2 ตัว personal pastime is ซึ่งน่าเป็นสถานจากครึ่งสองตัวมาพร้อมกับเซเล่ Miss March, what gave you that เซเล่ impression? ลีลาก็บอกว่าแยกตู้ well, ตู้โทบาตู้เซเล่อาวุธโทบาอาวุธเซเล่ I'll show you. แล้วก็ This รู้สึก event ว่า is เลท all about เลทของ sneaking up ฮงไคจะ slowly ดีกว่า and เกนชิน then อะไลฟ์จบแล้วเหรอ Whoa, slow down a second. Topaz's Shut up, pastime Mama. is cuddling creatures, not เดี๋ยวเขา hunting จะได้พูด them. เดี๋ยว As soon as she gets home, she grabs her pets and cuddles the heck out of them. She's got hundreds at her company apartment. แล้วยังเกิดเป็นหน้าที่เปิดคนที่สาม did you say hundreds? How does she have the space? Well, her company apartment is an ecological starship.
Meanwhile, my favorite butt's in his studio from the 2020s. Topaz lives it up in a giant starship over at corporate HQ. Well, I get by on packed lunches in the middle of nowhere. Again, they're hoping. Let's shift our attention to some of the other thrilling events coming our way. First off, during the 1.4 release, the Planar Infinity event is making its debut. Herda and 3 other members of the Genius Society made some small renovations to the simulated universe, but each of them threw a spanner in the works. With the code damage, the universe is beginning to expand exponentially. Madam Herda wanted me to pass a message on to our trailblazers. Don't panic, just a minor bug. You will be compensated. Minor bug? Really? It doesn't sound like it. It's true. The spanners in question cause the simulated universe's blessings and curios to multiply. As such, in Planar Infinity's ordinary plane challenges, trailblazers can obtain some wonderful buffs. For example? For example, a cosmic big lotto that won't disappoint. Oh, wow. See what I mean? Following an ordinary plane challenge, trailblazers will enter Herda's manic plane. With their buffs and dough. Every time trailblazers successfully challenge a wave of enemies, a floor is successfully cleared. As floors are cleared, trailblazers will face off against increasingly difficult enemies until... Oh, I knew there was a catch. Now we have to fight attrition warfare? Herda wants to test the limits of the simulated universe's memory. Don't panic, Ms. March. As long as trailblazers obtain as many buffs as they can in the ordinary plane challenges, they'll be able to face down the manic plane with full strength. Trust me, in the simulated universe, anything is possible. Really? I don't believe you. You must believe me! I promise, trailblazers, it's a walk in the park. I'm begging you. Now I really don't believe you. And of course, where would version 1.4 be without the ever-stimulating check-in event? Come on, y'all. Give it up in the back. Let's hear it for checking in. Oh, woohoo! Check-in! Also, อ้าวอย่างนี้ฉลองครบรอบ10 ปีทำไงเอ้ยไม่ใช่ฉลองครบรอบปีทำไง replay feature. When interacting with characters in the story, trailblazers can now pause dialogue and review surrounding context. All that juicy lore and tasty exposition buried under trigger-happy mouse clicks to be rediscovered. This doesn't mean you can make new choices, though. เกมนี้คอนเทนต์มันน้อยเหรอครับ Make choices that you know you won't regret. We'll also be seeing the return of the Planar Fisher and a realm of the strange events. During the events, successfully challenging the simulated universe and the weapon of corrosion can earn you a set amount of double rewards. Double rewards! Some people are farming the cavern like crazy every day. They can save themselves some time. แค่หีบแบบหนึ่งมีแค่10 หีบก็เยอะแล้วนะ One of those people, Miss March? เคนชินนี่มีเป็นพันเลย No way. Pom Pom never stops talking about that mysterious recipe they found. Things are gonna get real busy soon. And what's a recipe gotta do with being busy? It's not just the recipe. จบไลน์แล้วเหรอ Pom Pom's been talking about organizing a whole food tour โอเคคือ event. อะไรอะ So strange. Nobody even knows where the recipe came from. What if Pom Pom runs into bad guys on the tour? เขาไปร่วมกับร้านอะไรวะแมคโดนัลด์เหรอ I get it now. You want to pose as a bodyguard to get a bunch of free snacks. Hey, that's slander. The food tour will be following the express around the world. Keep your eyes peeled for official announcements on when and where we'll be stopping. Hey, I'm the one that leaves people in suspense around here. And now for the moment you've all been waiting for. Redemption codes! Codes! เขาก่อนยังมีอะไรน้ำร้านแบร์เฮาส์อะน้ำหมี่อะที่ร่วมกับฮงไคที่ประเทศไทยอะจำกัด150 แก้วต่อวันเลยสักอย่าง PlayStation 5 is a perfect platform for this space journey, แม่ผู้ที่ถาม allowing our team to tap into อ้าว full มาแล้วเหรอ potential of the console.
คนแรกยังไม่ได้เลย The story of Honkai Star Rail is only getting started. Now with added technical features on PlayStation 5, we invite 313 ครั PlayStation บ gamers worldwide แต่ของผมมันคือผมไม่ join สามารถโหล us ด in ข้อ this มูลได้ไม่รู้เกิด breathtaking จากอะไร space fantasy. I'm aboard the Asteroid Express on this October 11th. Adventure has no limits. And may this journey lead us starward. Well, that's everything for today. Thanks for อ้าว tuning in to our ผม special ไม่ทันนะ ตัว program. สุดท้ายตัวอะไรอ่ะ ตัวละครผมบาง Albert, who's the main presenter here? เจแล้วอะไรต่ออ่ะ อัน Shouldn't สุด I be ท้าย the อ่ะ one to bring the show to a close? Ah, my bad. Force a habit. In that case, is there anything our main presenter would like to say to the audience? Let me think. Oh yeah, don't forget to like, follow, and เอ้ย share. ดูจอ Let's ล่าง get ได้ to นี่หว่า 50 เมื่อกี้ผม billion ไม่ดูจอ views. ล่างมันโมโตโก 50 billion. You might want to take a few zeros out there, March. Anyway, I got a flap. They're not paying me enough overtime, that's for sure. So whether or not your world สรุป has ไม่ a มี day ใคร night, ทันเลยใช่ไหมเนี่ย good morning, good afternoon, and get yourself home already. ผมรอเนี่ยผมรออะไรจบ Bye. แล้วรอเราต้องมีดีก็ใส่ You really made a break for it. Anyway, อ๋อ JX so that's all for today's program. Thanks a lot for คุณ tuning กัน in. ก็ I'm ล your บเลข host, ออก March สิ 7. เขาจะได้ก๊อป Wishing กัน all you ง่าย guys a great day. ๆเดี๋ยวผมทำให้ทั้งหมดแล้วเหรออ่ะจบ Finally, อ่ะมีต่ออีก I'm exhausted. Really? Oh, thank you. Actually, I was feeling super nervous. จะได้ลงปุ๊บ Oh, no. You guys did all the hard work. Thank you. Huh? Is the program up already? เราจะจบแล้วแหละ I'll share it with my friend. แต่ Hey, มาไม่ทันตอน4 ดาว you ที่ย้อนกลับ see ไป my อ๋อ stream โอเค just now? สรุปไอ้4 You ดาวเมื่อกี้ said คือแจก you'd be tuning in. เรียบร้อย Link เลือกกิจกรรมมา is แจกอีกตัว already up, by the เอ way. อ I just shared with you. Remember to watch the whole thing. I'll be checking. Huh? โอเค จบแล้วเนอะ